tempat apa sih ini namanya? Kelurahan Pondok Cabe Udik. Oh gitu. Kenapa tuh untuk milih tempat? Kalau masalah tempat itu kita kan tergantung masukan dari anggota. Gitu. Anggota ada yang ngajuin tempat di sini, itu baru kita survei, kira-kira memungkinkan baru kita adain. Papburi Klaten, Korwil Jabodetabek. Iya. Dibagi berapa kelas? Itu kelas kita pakai standar kalitan, standar umum sama besar, sama kelas khusus anggota. Satu kelasnya berapa? Awal tuh kita bikin 6 lab. 6 lab itu semua awal kita bikin semua kelas itu 6 lab. Lab A sampai F. Tapi kali ini karena permintaan benar-benar banyak itu kita tambah 1 lab. Jadi sampai kalitan AB itu sampai G. Sampai G. Iya.